Latem w moim subiektywnym odczuciu wszystko jest prostsze. Na przykład ubranie. Wystarczą jakieś proste spodenki, koszulka i już możemy biec do pracy albo na spotkanie. Na obiad kartofelki, mizeria, no i może sadzone jajeczko. A jak mi się zupełnie nic nie chce, to kalafiorek z przepyszną bułką tartą. No i w lecie moja ambicja, jeżeli chodzi o pracę deku, szoruje brzuchem po nadmorskim piasku. No w sumie coś by się fajnego zrobiło, ale siedzieć w ciemnym pokoju kilka godzin to już mi się zupełnie nie chce. Więc moje letnie prace są dziecinnie proste, szybkie i dla każdego. No i latem, jak sobie historycznie sprawdzicie, lubię malować różyczki, takie najprostsze na świecie. Uważam, że są urocze i na lato sprawdzają się do każdej pracy. Tutaj akurat to mam takie pomieszanie z poplątaniem, bo z jednej strony są zajączki, w dodatku wielkanocne, a z drugiej letnie różyczki. No ale to jest moje deku i nikt mi nie będzie mówił, co i jak mam tworzyć. Jeżeli podoba Wam się ten miszmasz, to zapraszam. To wszystko jest takie proste, że nawet nie wiem, co mam Wam tłumaczyć, bo na początku to, co miało być białe, pomalowałam na białą farbą akrylową, a to, co miało być brązowe, pomalowałam lazurem, mój ukochany kolor orzechowy, jak zwykle. Żeby wszystko było zrobione porządnie, to pomalowałam całą pracę lakierem akrylowym matowym. No a teraz trzeba już tylko pokombinować, żeby całość wyglądała fajnie. Po pierwsze szablon koronka, pędzel do szablonów i brązowa farba akrylowa. Nie za ciemna, nie za jasna. Starałam się rozrobić taki brąz, który wygląda tak jak to drewno pomalowane lazurem. Czy trafiłam w punkt? Czy wyszło idealnie? Oczywiście, że nie, ale nie rozdrapuję, nie mnożę problemów. Kolor jest na tyle podobny, że spokojnie może zostać. Wykałaczka, czyli będą kropeczki. Czy one do tej pracy pasują? Może tak, może nie. Ja lubię kropeczki mi do wszystkiego pasują. I jak wspominałam, to moja praca, więc sobie kropeczkuję tyle, ile lubię. No i kropeczki jeszcze potrafią pięknie odwrócić uwagę od nierówno pomalowanej powierzchni. W kamerze wygląda to lepiej. Wygląda, że ta biała farba za pierwszym razem chwyciła mi świetnie. Ale mówiąc szczerze, jest tak 7 na 10. Trzeba by to jeszcze raz przejechać farbą, jeszcze popoprawiać, ale nie chce mi się. Dodam kropeczki i tego nierównego pomalowania nie będzie widać. Połączenie farby z deską wygląda nieestetycznie i mogłabym w tym miejscu na przykład przykleić koronkę, ale nie chciałam. Pomyślałam, że wystarczą takie kropeczki i wygląda to całkiem fajnie, jak wykończenie serwetki. Jak macie ochotę w tym miejscu zrobić jakieś bardziej ambitne wygibasy, to jasne, że można. Obrazki jak zwykle podmalowałam, podcieniowałam po bokach, bo dostają głębi, no i jeszcze przybrudziłam deskę. A teraz będę rysowała gałązki. Przyda się farba akrylowa oraz bardzo cieniutki i długi pędzelek. Ważna rada. Jeżeli gałązki mają być ładne, równiutko pomalowane, to potrzeba niezwykle rozwodnionej farby. Ale żeby ta farba ładnie nam pokrywała powierzchnię, żeby te gałązki wychodziły w intensywnym kolorze, to trzeba mieć porządną farbę, dobrze napigmentowaną. Ja używam farby Allegro, więc spokojnie mogę ją rozwodnić i cały czas te kreski wyglądają fajnie. Są napigmentowane, mają kolor i nie są takie półprzeźroczyste. Przy taniej farbie możecie mieć z tym problemy. Moje różyczki są super proste do namalowania, ale na wszelki wypadek podrzucę Wam dwie rady. Po pierwsze, różyczka to nie jest idealne kółko. Jeżeli zrobicie taki ideał, to będzie bardzo sztucznie wyglądało. To musi być takie coś nierównego, tak mniej więcej kółko. Wtedy wygląda najbardziej naturalnie. Druga rada to trzeba dbać, żeby za bardzo farby się nie wymieszały, żeby nie zrobił nam się jednolity róż, bo wtedy to będą po prostu różowe kółka, a nie coś, co przypomina różyczkę. Więc uważajcie, żeby te farby Wam się za bardzo nie zmieszały. Jeżeli chcecie, żeby powstał listek, to wystarczy przyłożyć pędzel, ale tutaj też dobra rada. Zobaczcie, że ta farba nie jest dokładnie wymieszana. Końcówka listka zawsze jest jaśniejsza albo ciemniejsza, dzięki temu wyglądają naturalnie i mają bardziej taki charakter 3D. A dzisiaj będzie małe zaskoczenie, mały dodatkowy myk, dzięki któremu nasze różyczki wyglądają jeszcze bardziej 3D, są jeszcze bardziej wypukłe. Myślę, że nigdy go nie stosowałam, a to taka prosta sprawa.
Trzeba tym różyczką domalować cień. Zobaczcie, trzeba wziąć pędzelek, jakąś ciemniejszą farbę niż malowaliśmy deskę. W tym wypadku mam ciemny brąz, no i robimy takie odbicie, niby cień, ale wygląda to fantastycznie. Nasza różyczka zaczyna wychodzić z obrazka, robi się taka gruba i mięsista. Zobaczcie, jak to wygląda z cieniem, a jak wygląda taka zwykła różyczka bez podcieniowania. Dla mnie efekt wow. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, czy warto jest cieniować, czy ten efekt Wam się podobał. A teraz wystarczy wszystko po prostu skleić do kupy. Pomyślałam, że ten okrągły obrazek podkleję koronką, bo to będzie super romantycznie wyglądało. I jeszcze tutaj taka kokardusia, no po prostu urocze. A tutaj sznureczek, mój ukochany wycisk handmade, no i całość gotowa. No ciekawe, czy tylko na mnie lato tak wpływa, że nie chce mi się robić ambitnych prac, a może u Was też to tak się dzieje czasami? Napiszcie, czy pogoda ma wpływ na to, jakie prace robicie, czy w zimie lubicie taką ciężką artylerię, żeby to trwało długo, żeby się z tą pracą męczyć, bo daje dużo przyjemności, a w lecie to by się chciało tak rach, ciach i gotowe. Jak zwykle, jeżeli cokolwiek z tego filmu Wam się podobało, to linki do produktów, których używałam w filmie, znajdziecie w opisie wideo. A jeżeli zrobicie coś pięknego, to koniecznie się tym pochwalcie na naszej grupie na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia. Życzę pięknej, letniej pogody.